After watching this video, you no go buy your baby food for school again. Hello guys, hi beauties. In this video, I want to talk about bonus for school for your children. Now, if you be say you dey stay Italy, your baby, your child or your children don start school, asilo school, that's 3 years down or 3 years, 4 years, you never reach 6 years to enter primary school. So now na get this video. A lot of mothers dey be say that they pay 2 euro 50 cents, 2 euro 99 cents, 3 euro, depend on the amount wey comune give you. That they pay am every day when their children take dey eat for school. And that eat for school, so now from around 1 to around 4, because around 8 to around 1 na the normal class, you come extend that to from around 1 to around 4. So these 3 hours, so then you dey pay this money, calculate am for a month. So bonus dey wey be say you fit do, you no go pay that money again. The only money wey you dey pay for that your pikin for school na wey be say dem go tell them say bring money for fondo cassa, bring money say maybe dem wan do festa, maybe dem wan buy cloth, maybe some things wey dem say okay make you the mother bring come, or their polo or share money, because some school dey dem dey use polo, so you need to pay as the parents. So na only this one na you go pay. So now wetin you need to do na be this. Two ways na you fit do am. Ask the school, tell them make dem give you the form wey be say you no go take pay. The thing you wan do am, dem go give you, you fill am, you carry am with Z, you go give ufficio protocollo for comune. Comune now go come send am give servizio sociale. From there, dem go come call you, you go come go back to servizio sociale, you go sign, dem go come send the message give school, your baby go fit dey eat for school. You as a mother, you no go fit dey pay. Or you fit carry am go comune direct, dem go give you the paper, you fill am from there, you give them. If you no fit fill am by yourself, give person wey dey understand language or go give CAF, dem go help you do am. But the way I take explain am so, na so you fit do am. The money, you no go pay anything concerning food again. Thank you and God bless you. Don't forget to like this video, drop a comment and share. As you do that, may God bless you.